Ӳрӗк-сӳрӗк ӗҫлекен подрядчиксене ятарлӑ реестра кӗртмелле. Вӗсемпе урӑх тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама та, объектсем ҫӗклеме те килӗшӳ ҫырмалла мар. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ирттернӗ ларура палӑртрӗ. Кӑҫал 22 фельдшерпа акушер пункчӗ, 4 тухтӑр амбулаторийӗ, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн 3 уйрӑмӗ тата Канаш районӗн больницин поликлиникин ҫӗнӗ ҫурчӗ ҫӗкленмелле. Ку объектсене пурне те сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш сыпӑкне ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн хута ямалла. Вӗсен пӗр пайне туса пӗтернӗ, ыттисенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Виҫҫӗшне Вӑрнар муниципаллӑ округӗнчи Ҫӗньял Хапӑсри Вӑрмар муниципаллӑ округӗнчи Арапуҫри тата Улатӑр муниципаллӑ округӗнчи Алтышевӑри объектсене вӑхӑтра хута ярассипе иккӗленӳ пур-мӗн. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ҫӗньял Хапӑсра ҫутӑ пралукӗсем чӑрмантарнӑ, Алтышевӑра ҫӗр айӗнчи шывсем хытӑ юхаҫҫӗ-мӗн. Графикпе килӗшӳллӗн вӗсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута ямалла пулнӑ. Подрядчиксемпе тунӑ контрактсене татма йышӑннӑ. Ӗҫсене урӑх пӗрлешӳсем вӗҫлӗҫ. Президент хушӑвӗпе сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш сыпӑкне ҫӗнетессине васкатма йышӑннине кура Чӑваш Енре ҫитес ҫул тума палӑртнӑ тата 19 ФАПа кӑҫалах ҫӗклемелле. Ҫапла вара 2023-мӗш ҫулта хута ямалли ФАПсен шучӗ 41-пе танлашать. Подрядчиксен хальчченхи пек ӗҫлеме юраманнине ӑнланмалла. Ӗҫлесшӗн мар-тӑк, вӗсем тӗлӗшпе май пур таран ҫирӗп йӗркесем йышӑнмалла, терӗ Олег Алексеевич. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи тӗслӗхпе кӑмӑлсӑрланчӗ. Ҫӗр лаптӑкне уйӑрнӑ, унтан вара электролинин икӗ юпине куҫарас ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе виҫӗ уйӑх ирттернӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл муниципаллӑ округсен администрацийӗсен пӗрлехи саккасҫӑ службипе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлемелли ҫинчен те каларӗ. Хальлӗхе вырӑнти влаҫ пӗтӗмпех пӗрлехи саккасҫӑ служби ҫине йӑвантарса яваплӑха хӑйӗн ҫинчен сирме хӑтланнӑ тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Паллах, унашкалли пулмалла мар, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.